Bukan hanya sekadar Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, tapi orang yang amat dikasihi dan amat disayangi oleh Allah. Kalau kita mengasihi orang yang dikasihi Allah, kita akan yuhbibkumullah, Allah pun akan kasih kepada kita tuh lah. Jaka ibarat bupati tuh, lan bini bupati tuh kasihi sidin tuh bini sidin. Amun handak beurusan lan bupati tuh, sabujurannya nang nyaman lewat nang bini. Soeharto tuh harat nang bini pada Soehartonya. Ganggu ah bini sidin. Amuk bos. Nah, jadi mengasihi orang yang dikasihi Allah itu namanya dalam istilah agama kita mencintai junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tidak panjang lebar menguraikan bagaimana kasih Allah terhadap Nabi kita itu. Kita lihat waktu perjalanan hijrah Nabi ke kota Madinah, beliau cukup membaca wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan faghsyainahum fahum la yubsirun. Mahambur pasir taguring, napa kisahnya tah? Urang tu dihamburi pasir, kira-kira jangan taguring, bisa tabincalak sapa. Ini taguring. Ka takuliling rumah Nabi. Berangkat sampai ke Jabal Sur. Tersembunyi di sana, dibuntuti buhannya perjalanan Nabi. Dilihati muhara Jabal Sur ngitu, ganang lawa hibak di situ. Kada mungkin ada orang masuk. Dijanguk ka dalam, burung dara pulang maharam di dalam. Sehingga diambil kesimpulan kadada orang di dalam. Nah, di dalam maka setengah mati gugupnya. Ujar Abu Bakar, "Ya Rasulullah, mati jua kita hari ini." Ada, jar Nabi, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Jangan takut, jangan gentar, Allah bersama kita. Baranai ja, kada apa-apa. Jakarta sono. Satu kali aja salawat itu, Allah kembalikan 10 kali. Nah, ini kayak innallaha wa malaikatahu yusallu. Yang pertama kita rasakan Allah bersalawat kepada Nabi. Tuhan memuji kekasih. Napa maka dipujinya? Jaka kada kau Muhammad ai. Jaka kada kau Muhammad ai, kada nyata aku. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la maujud, kadada wujud. Tamasuk diri kadada wujudnya. Muhammadur Rasulullah, hanyar nyata diri. Tu orang bahari lah, Kak. Kada itu kah, kada itu kah? Kabila la ilaha illallah kadada diri, kadada maujud, kadada wujud. Lalu Muhammadur Rasulullah nyata diri. Mun bahasanya, kalau bahasa simpulnya, la ilaha illallah, syahadat tauhid. Syahadat tauhid mangandung syahadat rasul. Jaka bahasa kita mangandung, diartikan bahasa ini, batianan. Belum lahir. Masih dikandungnya. Setelah Muhammad Rasulullah, lahir semesta sekalian alam. Makanya Bapak dan Saudara, dalam peringatan Maulid, sia-sia peringatan Maulid, sia-sia salawat kalau tidak hadir Muhammad. Ka mana maalamatakan salawat? Ka Madinah. Kajajauhan. Basalawat di sini gin sampai kana hadir Muhammad bagi urang nang kanal diri. Mun dasar kada pinandu diri, dasar kada kawa dikajal-kajal kaya apa? Nang maksud hadir tu nyata, nampak. Mun kada nampaknya, apa kesatuannya? Syahadat dua kalimah sandiri, Bapak dan Saudara sekalian. Banyak orang mengucap dua kalimah syahadat, mengaku dia Islam, padahal belum. Islam indan nas, kafir indallah. Islam memang di sisi manusia, tapi kafir di sisi Allah. Karena kesaksiannya belum benar. Manyaksiakan kada batuhan ngaran lah, apa, man abdal asma dunal makna fahuwa kafir. Banyak orang yang menyembah ngaran, tasambah ngaran, kafir. Kada ngalih-ngalih batuhan ngaran. Kaya kalau bukan yang punya nama, wujud musamma, orang yang punya nama. Nah, sekarang kita balik peristiwa yang kita uraikan malam ini. Perjuangan Rasulullah itu dibagi dua periode. Periode Mekah dengan periode Madinah. Periode Mekah lebih panjang waktunya, 13 tahun. Periode Madinah 10 tahun. Sabujurannya pandir syariat tu urusan nang di Madinah. Sudah sempurna makrifat kepada Allah, baru ada syariat. Ini tarbalik. Padahal awaluddin li ma'rifatullah, awal agama tu mengenal Allah. Amun kada manganal, kaina dulu manyambah. Banyak nang tasambah tawing, ada nang rakai pasujutan, tasambah pasujutan. Amun manyambah Ka'bah, kafir manusia manyambah Ka'bah. Ka'bah tu batu. Basambah pasujutan makinnya bungul. Basambah burit imam bahimat layau. Nang apa nang disambah kalau kada dikenal nang disambah sebenarnya? Makanya dalam pengertian awaluddin li ma'rifatullah itu dasar, pondasi pertama. Awal-awal agama nang paling randah pelajaran awaluddin. Mapa kira-kira awaluddin, awaluddin li ma'rifatullah, awal-awal agama mengenal Allah. Arti agama tu dulu kita uraiakan. Arti agama tu iman, Islam, tauhid, ma'rifat. Kada sah iman Islamnya tanpa ma'rifat kepada Allah. Nangapa nang diimani? Mun kada kanal, parcaya, parcaya, parcayanya ngapa? Naik saksi, naik saksi nangapa? Naik saksi aku, oh, jadi pina bamusti naik saksi. Nang disaksiakan kada tahu. Kada ngarudas lah. Sah lah syahadat. Parasa Islam sako. Ini nah dalam Quran, "Wa ma yu'minu aksaruhum bal hum musyrikun." Banyak manusia mengaku dirinya mukmin, padahal nol, kosong. Nang Islamnya sedikit jua. Nang kabanyakan musyrikun. Dusun masih. Kalau di KTP-nya Islam, bujur. Nikahnya Islam, pandangan jahirnya Islam, tapi di sisi Allah tetap kafir. Nang ini nang parlu diperhatikan. Sedangkan dalam Quran, "Man kana fi hadhihi a'ma, wa huwa fil akhirati a'ma, wa adallu sabila." Siapa di dunia ni kada manganal Allah Ta'ala, di akhirat kina makin kada kanal dan paling sasat jalan, ya Tuhan. Nangapa gunanya baagama mun kada kanal di Allah Ta'ala? Nah, jalan manganal inilah nang diperjuangkan Nabi samasa di Madinah. Jalan manganal Tuhan tu sebenarnya kada sulit. Kanali diri, itu benar. Rancaki maminandui diri, siapa garang sebenar diri? Man arafa nafsahu, entahlah, faqad arafa rabbahu. Siapa kanal di diri, kanal tu lawan Tuhannya. Ini pengertian ma'rifat. Arti ma'rifat tu ma'arif, dekat. Coba lihat dalam Quran. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Bila orang bertanya kepada Anda tentang Aku, kata Tuhan, Dijawab, aku dekat. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku lebih dekat dari urat leher mereka sendiri. Urat leher di pohon gulo, Tuhan parak pada urat leher. Nah, lalu timbul istilah parak kada tagatuk, jauh kada taantara. Napa kasurahnya kata, ya pang. Apa taantara ngarannya? Mun parak kada tagatuknya, apakah paraknya? Kawalah mamacah. Kunyuk-kunyuk, batutuhaan, bingung mamikirakan nang kaya apa. Nah, sabujurannya jelas dalam Quran, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa fi anfusikum afala tubsirun. Sebenarnya aku di dalam dirimu, nyata aku, kenapa kau tidak melihat? Ini hubungan yang diterima oleh ahlu sunnah wal jamaah. Kita bukan orang Jabariyah dan bukan orang Qadariyah. Jalan ahlu sunnah nang kita lihat. Kalau Jabariyah sabuku, Qadariyah belepas Tuhan ni mah, mulai tasarah kau. Ada ahlu sunnah, lihat hubungan. Ibarat bayang dengan ampun bayang. Yalah, bayang lan ampun bayang tu tapisah lah. Tapisah memang, taantara lah. Seolah-olah taantara. Asa kada? Asa. Kada bercerai tapi kada besakutu, jar pulang. Ni pandir maunyuk-unyuk sabujurannya. Karena pandir ngini kada kawa dicerna oleh akal. Masalah katuhanan bukan masalah akal. Kalau masalah akal, Amerika badahulu mikirakan. Tadahulu bubuhan yang hidung mancung itu mikirakan jaka akal. Tapi amrun bizauq ini hanya dapat dipandang dalam rasa keimanan, hubungan kaasaannya. Coba pang pariksa wa fi anfusikum. Nah, sekarang kanal diri jalannya, desa kada kawa kada malalui mengenal diri maka nang sebenar diri itu nang mana? Nah, itu nang dilajarakan tadi. Nang sebenar diri itu ujar Syekh Abdul Rauf nyawa. Sebenar-benar nyawa tu Nur Muhammad. Sebenar-benar Nur Muhammad tu sifat. Sebenar-benar sifat tu zat hayat. Klub. Nang sabujur diri tu nang hidup di diri kita tu. Tu nang bujur diri, nang tetap hidup. Makanya dalam tujuh bismillah yang disusun oleh Syekh Arsad Al-Banjari, oleh Datu Sanggul, nang kita nang tujuh wali manulis dalam tujuh bismillah. Tajalli Allah pada hayat. Siapa nang berlepas dari perpegangan ini, matinya sama lawan binatang. Kalau Syekh Arsad Al-Banjari, aku kada jamin keselamatannya dunia akhirat kabila lepas pada perpegangan ini. Tajalli itu nampak nyata. Allah Ta'ala tu di hayat. Napa nya ngalih maminandui? Nang hidup. Nang hidup. Tajalli itu nampak nyata. Nah, lalu mun kaitu jar buhannya sabak Allah Ta'ala. Nah, ini daur. Bajurut Allah Ta'ala turunan ka langgar. Bajurut Allah Ta'ala mulut Habasyi. Tagetuk sudah ka barang nang muhadas. Padahal kada tabija lagi jadinya. Padahal nang bangaran Allah Ta'ala tu tatap laisa. Nang bangaran laisa di situ bukan pangartian kada kawa dikana, nyata. Nang Allah Ta'alanya tatap laisa, yang dapat kita lihat, nang kita pandang, nyatanya. Nyatanya aja nang kita pandang, nang Allah Ta'ala tatap laisa. Sampai ka dalam surga kena tatap laisa. Tapi nyata. Nyata. Nah, nang dipandang tu nyata, bukan bentuk rupanya, tapi nyatanya nang kita lihat. Ibarat TV. Ini ibarat TV, ada alih kita. Soeharto rat bapidato di Jakarta. Baribu TV sama pada Soeharto di dalam. Amun hidup TV-nya. Mati pang TV, tak ka mana Soeharto tadi? Bulik ke Jakarta. Banyak lah Soehartonya. TV-nya nang banyak. Apa kada manganal kita? Nyata. Nah, sekarang kalau nang hidup Allah, ini pengertian mutu qabla an tamutu. Kalau boleh kita mengata, ini mayatnya. Nang hidupnya tunggalakan. Itu nang dipandir Abu Bakar dalam hadis Muslim. Syakkara ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Abu Bakar, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, aku kada pernah melihat ada nang lain lagi selain engkau. Walau fil baitil khala, sekalipun aku di dalam jamban, nang kulihat Muhammad nang ada." Napa artinya tu ya? Kabila kanal diri, kanal asal diri, pinandu tak? Diri ini siapa? Asal diri di mana? Semuanya terbit dari Nur Muhammad, demikian semesta sakalian alam. Khalaqtuka li ajli wa khalaqtul asya li ajlika. Tuh, kada usah ngalih mikirakan ngini. Alam ini tarbit dari nang mula-mula dijadikan Allah Ta'ala Nur Muhammad dahulu, dari Nur Muhammad jadi semesta sakalian alam, ranai am garutuk pinandu tak. Nur Muhammad jadi daripada zat, alam jadi daripada Nur Muhammad. Oleh karena itu, nang kita pandang adalah lain pada Muhammad. Muhammad tu mapa jurang mangaku Muhammad? Jaminan sampiyan baca hadis qudsi. Amun kada parcaya, ngini mun handak ni jalan salamat ni. Bamusti kah? Bamusti. Aku menjamin, bamusti masuk surga. Kada hakun ka naraka aku Muhammad, kadiamannya di surga, kadada mau diam di naraka. Cuma aja buhannya bungulnya pang, Allah Ta'ala tu baulah naraka, baulah surga, baulah nang baik, baulah nang buruk. Jaka inya tahu ai, buruk baik tu ulahannya, tapi inya kada hakun di nang buruk. Kurungan hayam tu inya tahu pada ulahannya. Kurungan kambing inya maulah, rumah ulahannya jua, tapi inya guring tatap di kalambu. Kada hakun ni guring di kurungan kambing. Padahal inya tahu ai pada ulahannya jua. Amun inya baulah jalan, kada hakun inya jalan licak, ma ada jalan, inya milih jalan nang baik, tahu ai inya pada nang licak tu gawiannya jua. Nah, ini jadi pangartian kita ambil simpul, ambil simpul. Jadi kita tu mamisahkan diri dengan Nur Muhammad tu kada tanggung-tanggung, kada sakadar Muhammad nang di Madinah nang kita bicarakan tu uswatun hasanah. Tu contoh tauladan, contoh nang kamil mukamil, dijahirakan, dicontohakan. Mun sawat kada bisa mancuntoh jua, nangapa lagi? Makanya tu kada baumbaya tuh, yang di Madinah tuh. Babayang kada ngitu. Digambar kada kawa. Ada kah suah niring gambar Muhammad? Ada lah umbayanya. Sahabat semuanya sepakat kada kawa, kada ada baumbaya sidin bajalan. Kaharatan. Rupanya pang kada kawa dirurupakan. Amun bamimpi pang, ujar Nabi, kadada itu nang laisa. Nang laisa tu kadada duanya. Kabila inya asa tu laisa ngarannya. Kamana mambanding mun iya asa? Makanya Muhammad gitu kada kawa asa lawan Tuhannya. Tu contohnya tu. Nang jahir, Muhammad tu jahir Tuhan ka muka bumi. Sebagai contoh tauladan. Nah, ini kita babulik kena pandir contoh tauladan, tetap kita bicarakan Muhammad Nabi Madinah. Tapi Muhammad di Madinah itu hakikatnya semesta sekalian alam. Ini sumpah dalam hadis qudsi aku menyimpulkan lah. Inni alaitu wa jalali la adkhulan nar man ismuhu Ahmad au Muhammad. Allah bersumpah, demi kebesaranku, demi keesaanku, kita kada akan masuk neraka orang nang mengaku dirinya Ahmad atau Muhammad. Ayo pang, amun kada mangaku, mangaku kada gampang-gampang. Lalu buhannya, aku aja kada patut mangaku Muhammad. Melihat keadaan dirinya kaya ibarat rumah tu buruk, aleh, kada patut membawa naik Muhammad tu ka rumahku, namun situ aja patut aja. Ya tu joko bungul. Ada pandir buruk, kada buruk, baik, kada baik, pandang dahulu asal diri. Kabila kada mangaku Muhammad, itu khianat ngaran. Khianat lawan paung. Amun paung rambutan, ka mana haja mananam, tatap hidupnya tu rambutan. Kanapa mangaku lain pada rambutan? Khianat. Bawakan sifat 20 tu asalnya di filsafat Yunani. Tu ambilan dari ajaran filsafat. Tu tapuntal kaset. Akhirnya bulik ka wujud. Wujud artinya ada, kidam artinya sadia aja. Sadia apa aja, orang sadia mamasang aja. Kabila mamasang, mangidam. Kabila sudah kidam, wujud pulang. Talu kali tamat, ampat kali tamat, tetap kada kanal. Kalau kada malalui manganal diri. Ini nang diajarkan Nabi, kanal diri. Nah, jadi kita kada ngalih-ngalih. Apabila kita dalam istilah nang diajarkan Rasulullah tu kembali kepada Muhammad, contoh tauladannya Muhammad di Madinah, dan pengakuan kita insan diri kita ni kada lain pada Muhammad, insya Allah kita kenal lawan Tuhan. Katajallinya nang dilihat, lihat. Tahu katajalli, penampak. Bah, hayat ninto, nah, hayat ni di dunia kita. Tu tajalli nampak, tampak matan nyatanya. Jaka kada hayat, kada malihat. Jaka kada hayat, kada mandangar. Jaka kada hayat, kada kawa bapandir. Jaka kadada hayat, kada kawa bagarak. Hayat tu nang apa? Sifat. Tu sifat. Nyata sifat. Ngaran sifat tu siapa? Itulah namanya Muhammad. Nama kaasaan sifat tu Muhammad. Muhammad tu asa. Nah, sifat lawan ampun sifat. Sifat wa mausuf wahidun. Jadi, ya, jaka tadi antara bayangan nang dalam caramin tu asa lah lawan kita. Kita badiri di depan caramin. Kita lawan nang di dalam caramin tu asa lah. Asa. Besakutu lah. Sulit mamandir. Cuma kalau baungap ngitu taimbai ungap. Bakirit taimbai kirit. Kita tak sudah pandir kaasaan. Nah, kalau bakirit taimbai itu bakirit. Kalau tajihing taimbai tajihing, itu nang dirasakan dalam ibadah. Ditapaimbai banar. Nang kalam tu kalam siapa pun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kada bamulut tadi. Siapa nang bamulut tadi? Pandang. Kalam siapa? Kalam si hidup. Kalam si hidup. Nang rancak tapaduha ngini muntung mangaku inya bapandir. Tu nang daur. Ini nang rancak tahu ya. Ini nang rancak daur kita. Wujuduka dzambun la qiyasa lahu li ghairih. Kadang-kadang wujud dirimu tu nang mambuat dosa. Kalau ngini marasa ngini nang bapandir. Marasa ngini nang bergerak berdiam. Marasa ngini nang malihat. Padahal mata kada malihat, talinga kada mandangar, muntung kada kawa bapandir. Kalau kada si hidup, buktinya orang mati, adalah melihat. Nang alim, nang apakah ilmunya? Nang gagah, nang apakah kegagahannya? Nang harat, nang apa nang keharatannya? Lihat. Kada nyata lah. Kada tajalinya di hayat. Hayat bulik. Bis. Makanya ujarnya ambil simpul. Kalau kita, nah, kalau mun handak melihat bayang lah, ampun bayang tu ya nang taimbai. Itu asa tu dah. Muhammad lawan Allah Ta'ala tu dah. Iya maumbai dirinya tu lah. Nah. Inya lawan Muhammad, inya lawan Muhammad tak lagi kena nah. Asa kada? Asa. Muhammad tu nyatanya, jaka kada di Muhammad kada nyata iya. Inya banyata di Muhammad. Aku tu Muhammad ai balindung di kau, karena kau tu aku, tahu kah? Aku handak minta puji, makanya ku jadiakan kau supaya ada nang manganal aku, karena dalamnya kau tu aku jua ai mamuji aku. Nah, taimbai banar, irit nah. Kada rame lah. Inya mamuji inya saurang tu dalam kaasaan ngaran. Ini nang wala yusyrik bi ibadati rabbihi. Ini jalan salamat mun mangaku Muhammad sampian tidak akan masuk neraka. Ini mantapakan. Makanya seluruh kitab sufi, di mana aja sampian belajar, ka Martapura, ka Makkah, ka Madinah, ka atas langit, ka belajar. Mesrakan dirimu kepada Nur Muhammad dan pada sakalian kainat. Nih, Syekh Muhammad Nafis dalam kitab Durrun Nafis, tatap sidin berwasiat kepada anak cucunya, termasuk kita berataan. Kalau kau handak manganal Tuhan, mesrakan dirimu dengan Nur Muhammad dan alam semesta. Karena Nur Muhammad itu sudah ainullah, nyatanya Allah. Amun kada di Muhammad ni kada nyata. Kabila kaluar pada Muhammad ni, nangapanya dicarii lagi? Ya sudah nyata di situ, jahir, nampak, nyata. Apa bacarii nang kadada? Ini laisa aja dicarii, kabila sudah kada kanal lagi ja baru kanal, uungulan pandirnya tu. Untuk mau basintar ari siang tak? Nang parak kada tagetuk, jauh kada taantara, sebenarnya nyata, napanya lagi nya dicarii? Al insanu sirri wa ana sirruhu. Bermula insan tu rahasiaku, rahasiaku tu adalah rahasia. Al insanu sirri wa sirri sifati wa sifati la ghairi. Selesai. Kalau sudah mengenali diri, bermula insan. Hakikat insan tu siapa? Muhammad. Itu rahasiaku. Rahasiaku tu itulah sifatku. Sifatku tu kada lain pada aku. Titik. Habis sudah kita. Adakah lagi nang dicari? Mun handak mancari lain pada ngintu, maulah dintu banar ai lagi. Tu mau basintar ari siang kan. Cukup pandang diri, sebenar diri. Apa? Rahasia diri. Itu nang disebut rahasia pada dirimu tu, wa fi anfusikum, di dalam dirimu itulah rahasiaku. Di dirimu rahasiaku nang hidup di dirimu tu, tu rahasiaku. Kabila baibadat, hamba mamuji Tuhan padahal. Ya, kota deh. Taimbai inya mau kuih saurang kan. Kabila ka situ duduk hamba, kabila ka sini bos. Padahal inya mamuji dirinya sebenarnya. Lalu kasimpulan nang akhir, kabila sudah duduknya di Muhammad abduhu wa rasuluhu, ini nang Nabi kita tu ada khatamun nubuwah. Itu contoh tauladan. Kita ribut membicarakan khatamun nubuwah nang ada di balikat Nabi. Padahal kabila sudah setiap Muhammad tu mesti bapining barataan. Kabila orang mengaku Muhammad ada piningnya. Apa piningnya? Mun orang di kantor tu ada nah, ini begambar. Tu pining tanda pengenal. Pining Muhammad tu Allah wahdah la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluhu. Tawajjah. Bulan nang akhir kabila sudah duduknya di Muhammad abduhu wa rasuluhu, ini nang Nabi kita tu ada khatamun nubuwah. Itu contoh tauladan. Kita ribut membicarakan khatamun nubuwah nang ada di balikat Nabi. Padahal kabila sudah setiap Muhammad tu mesti bapining barataan. Kabila orang mengaku Muhammad ada piningnya. Apa piningnya? Mun orang di kantor tu ada nah, ini begambar. Tu pining tanda pengenal. Pining Muhammad tu Allah wahdah la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluhu. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Pinandui kata Allah wahdahu la syarika lahu. Ha, iyalah lah. Muhammadun abduhu wa rasuluhu. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Kamana haja kau bapaling, Muhammad ai. Ayo ha kau tulak, ha ni pining nah. Kamana haja kau, bangaran kau kakasihku, kadang ganggu kau, taganggu aku. Amun kawa apabila mangganggu kau, artinya jaka kita mangganggu kakasih, langkahi mayatku, jaka bahasa kasar. Karena kau kasihku, karena aku dalam dirimu. Ini nah pengertian nang kun, kataku fayakun, kata. Kalau sudah duduknya bujur itu pengertian ini tetap berlaku. Kun fayakun itu sekarang tetap berlaku. Lalu Rasulullah, kita ini kada merasa kalau Sayyidina Muhammad, oh iya, bajabatan, lalu basusuruh. Itulah bekal. Lalu ulah gotong royong, malah Rasulullah. Kada Rasulullah, kalau Sayyidina Muhammad ini susuruhannya nah. Jalan kau, jarnya. Kun fayakun. Kalau mau tapahual, jalan kau, jalan. Ya Rasulullah. Berenai kau, berenai kau ya. Katawa kau, tawa kau ya. Rasulullah. Nah, itu dalam pandangan hakikat. Nah, saya karena malam ini kita jauh diam kita, kami jadi menyampaikan isinya sama sekali masalah itu, pelajari sungguh-sungguh kalau ingin kita selamat dunia dan akhirat. Hanya satu-satunya jalan itu. Rasulullah mengatakan, "Awwaluddin li ma'rifatullah." Sekali lagi, awal agama itu adalah mengenal Allah. Pengertian ma'arif itu adalah artinya aqrabu, dekat. Nang dikenal itu amat dekat. Nah, sudah kita mengerti nang mana nang dekat adalah hubungan itu. Nang dekat tadi ya itu tadi. Hayat. Itu dekat. Atau pengertian akrabu di sana. Makanya kalau kita sudah sampai bujur-bujur mengenali diri, kita akan dapat mengenal Tuhan. Apabila sudah dapat mengenal Tuhan, berarti sempurnalah ilmu nang kita pelajari nang sudah-sudah. Sahlah iman Islam kita. Jaka tidak, tatap dusun. Biar profesor, doktor, manusia tuh kada mengenal Tuhan, syahadat dua kalimahnya tuh palsu semuaan. Tapi ini bukan rasio, bukan akal. Karena pembicaraan masalah ketuhanan bukan dapat dijangkau oleh akal, tapi hanya dapat dirasakan oleh iman, jiwa nurani kita, kalbu kita, mata hati kita. Demikianlah apa yang kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.